Hola, soy yo, Vicki. Hoy voy a leer otro libro de cuentos. Today I'm going to read another storybook. Duque the King and Silly Peter go on holiday, or Duque el Rey y Peter el Tonto se van de vacaciones. So, es un cuento un poco para diversión y aprender un poco, just for fun and to learn a little bit. So, voy a leerlo en inglés y español. I'm going to read it in English and in Spanish. And this book, el libro está de oferta ahora en Amazon, €3.99. €3.99. So it's on offer at the moment on Amazon, €3.99. Or I have some here in San Miguel de Salinas if you live locally and you want to collect any here. Vale, ok, voy a leerlo. Ok, so se llama Duque el Rey y Peter el Tonto se van de vacaciones. Duque the King and Silly Peter go on holiday. Duque el Rey era un perro muy especial y inteligente. So Duque the King was a very special and intelligent dog. Pedro el dueño le había elegido de todos los otros cachorritos por esta razón. Sí. So his owner, Pedro, had chosen him from all the other puppies for this reason. Durante muchos años vivía solo con Pedro el dueño, un hombre que a él les gustaban mucho los perros. So for many years he lived alone with owner Pedro, a man who liked dogs a lot. Duque el Rey le pasaba pipa. Era un perro muy mimado y muy querido. So Duque the King had a great time. He was a very pampered and loved dog. Dormía en la cama de Pedro el dueño. Casi siempre estaba con él. So he slept in owner Pedro's bed. He was nearly always with him. Pedro el dueño le llevaba a correr, a la playa, a las casas de amigos, al parque, a todas partes. So his owner Pedro took him running to the beach, to his friends' houses, to the park, everywhere. 2 veces al año le llevaba al peluquero. So twice a year he took him to the hairdresser. Le compraba un jersey en invierno y muchos juguetes todo el año. So he bought him a jumper in the winter and lots of toys all year round. A Duque el Rey le gustan mucho la pelota para jugar. So Duque the King liked to play with the ball a lot. Duque el Rey era un perro muy contento y con mucha suerte. So Duque the King was a very happy and lucky dog. Quería mucho a Pedro el dueño y le ayudaba mucho con sus problemas y días malos. He loved his owner Pedro very much, and he helped him a lot with his problems and bad days. Pero un día cambió todo, but one day everything changed. Pedro el dueño encontró otro perro perdido y solito en la carretera. Owner Pedro found another dog lost and alone in the road.
Y como era un hombre que a él le gustaban mucho los perros, and as he was a man who liked dogs a lot, le daba mucha pena dejarlo allí. It seemed a terrible shame to leave him there. Entonces lo llevó a casa. Se llamó Peter, y que es Pedro en inglés. So he took him home and called him Peter, which is Pedro in English. Peter era un perro muy bueno. Peter was a very good dog. Tranquilo, obediente, pero un poco despistado y tonto. Calm, obedient, but a bit scatty and daft. Por eso llegó a ser conocido como Peter el Tonto. So he became known as Silly Peter. Duque el Rey estaba un poco celoso a veces. So Duque the King was a little bit jealous sometimes. Pero poco a poco le gustaba más por tener compañía cuando Pedro el Dueño no estaba en casa. So bit by bit he liked him more as he had company when owner Pedro wasn't at home. But owner Pedro really, really liked dogs. Y dentro de poco trajo otro perro pedido a la casa. Aquel perrito era pequeñito y dulce y lo llamó Gallo. That dog was small and sweet and he called it Gallo. Gallo el dulce, sweet Gallo. Duque el Rey soportaba a los otros perros porque animaban a Pedro el Dueño. So Duque el Rey, he put up with the other dogs because they cheered up owner Pedro. Pero a veces echaba de menos de ser mimado como antes. But sometimes he missed being spoiled like before. Cuando era perro único, when he was an only dog. Ooh. Esos son mis otros perros. Bueno, los cortes de pelo, las chaquetas, la comida especial, the haircuts, the jackets, the special food. Ya con 3 bocas abiertas, no había tanto dinero para lujos. So now with 3 mouths to feed, there wasn't so much money for luxuries. Pasaron los años. Years went by. Y también pasaron muchas cosas. And also many things happened. El dueño Pedro tenía muchos problemas. Owner Pedro had many problems. Con el trabajo, with work. Con el dinero, with money. Con el amor, with love. Pero el dueño Pedro estaba... porque el dueño Pedro estaba enamorada con la inglesa que había conocido durante muchos años, pero no quería reconocerlo. Entonces siempre estaban peleando. Because owner Pedro was in love with the English woman that he had known for many years. But he didn't want to admit it, so they were always fighting. Y por lo largo de todos estos años difíciles, and through all these long, difficult years, Duque el Rey
Peter el Tonto y Gallo el Dulce le cuidaban bien. Duque the king, silly Peter, and sweet Gallo looked after him well. Le daban cariño y amor todos los días. They gave him love and affection every day, especialmente Duque el Rey, que era lo más inteligente y sensible de los tres, especially Duque the king, who was the most intelligent and sensitive of the three. Al final, Pedro el dueño no tenía casa para cuidar a los perros. In the end, owner Pedro had no home to look after the dogs. Tuvo que dejarlos con un amigo en una casa de campo. He had to leave them with a friend in a house in the country. Estaban bien. They were okay. Tenían comida y agua y una casita para dormir. Pero they had food and water and a kennel to sleep in. But echaban de menos mucho a Pedro el dueño y él a ellos. They missed owner Pedro and he missed them. Y no había cortos de pelo para Duque el Rey, and there were no haircuts for Duque the king. Se puso muy peludo. He got really hairy. Pedro el dueño los visitaba lo más que podía. Owner Pedro visited them as often as he could. Y intentaba encontrar trabajo bueno y una casa nueva para todos. And he was trying to find a good job and a new house for all of them. Un día pasó algo aún peor. One day something even worse happened. Gallo el Dulce se enfermó y dentro de poco se murió. Sweet Gallo became very ill and very shortly after he died. Un choque grande para todos. A big shock for everyone. Fueron tiempos muy malos y tristes para Duque el Rey, Peter el Tonto y Pedro el Dueño. They were terrible and sad times for Duque the king, silly Peter, and owner Pedro. Duque el Rey pensaba mucho en la vida feliz que habían tenido. Duque the king thought a lot about the happy life that they had had. Y intentó animar a Pedro el Dueño y Peter el Tonto. And he tried to cheer up owner Pedro and silly Peter. Que todo iba a ser mejor. Everything was going to get better. Tuvieron que quedarse con la esperanza y creerlo. They just had to keep hoping and believe it. Y un día estarían viviendo juntos otra vez. One day they would live together again. Después de un año viviendo así separados de Pedro el Dueño, after a year living separately like this from owner Pedro, por fin, encontró un trabajo bueno. At last he found a good job. Y una casa donde podrían vivir todos juntos. And a house where they could all live together. Pero primero, durante un par de semanas, but first, during a couple of weeks, tuvieron que ir Duque el Rey, Peter el Tonto, the king and silly Peter had to go a quedarse
en la casa de la inglesa, de que estaba enamorado Pedro el dueño, to stay in the house of the English woman the owner Pedro was in love, hasta que todo estuviera listo para ellos, until everything was ready for them. Uf, qué bien vivir en casa otra vez. How great to live in a house again. Calefacción, heating, duchas, showers, corte de pelo para Duque el Rey, and a haircut for Duque the King. Estar cepillardos todos los días, to be brushed every day. Huesos, bones. Tratos, treats. Camas y sofas para dormir, beds and sofas to sleep on. Paseos en el campo, walks in the countryside. Juegos con pelotas, games with balls, or ball games. Cariño y abrazos todos los días. Love and cuddles every day. Duque el Rey y Peter el Tonto estaban extasiados. So Duque the King and Silly Peter were ecstatic. Duque el Rey amaba mucho a la inglesa. So Duque the King really loved the English woman. Casi tanto como amaba a Pedro el Dueño, nearly as much as he loved Pedro the owner. Un día, 2 semanas después, la amiga inglesa les metió a todos en coche. Oh, I've missed a page, sorry, going back a page. La inglesa tenía una perrita también. The English woman had a little dog too. Una perrita muy mayor, de 16 años, llamada Tigra la Traviesa. A very old little dog, 16 years old, called Naughty Tigra. Los tres se cayeron muy bien. The 3 of them got on really well. But faltaba Pedro el Dueño. Owner Pedro was missing. Duque el Rey comprobaba cada coche que veía. Duque the King checked every car he saw. Investigaba cada persona que pasó por la casa. He investigated every person who passed by the house. Le echaba tanto de menos. He missed him so much. Aunque sí estaba contento y tranquilo en la casa de la inglesa, even though, yes, he was happy and calm in the English woman's house. Un día, 2 semanas después, one day, 2 weeks later, I missed another page, okay. Un día, 2 semanas después, one day, 2 weeks later, la amiga inglesa les metió a todos en coche, hasta Tigra la Traviesa. So the English woman or the English friend put them all in the car, even Naughty Tigra, con sus camas y chaquetas, with their beds and jackets. Y Duque el Rey tenía miedo, and Duque the King was scared, porque no quería volver a vivir en el campo como antes, because he didn't want to go and live in the countryside again. Se pusieron de viaje, y fue un viaje muy largo. They set off on a very long journey. Peter el Tonto y Tigra la Traviesa se durmieron. Silly Peter and Naughty Tigra fell asleep. Pero Duque el Rey
se agobió un poco, but Duque el Rey was a bit worried. Y se enfermó con los nervios, and he became sick with nerves. ¿A dónde iban? Where were they going? Después de un par de horas, por fin se paró el coche. After a couple of hours, at last, car stopped. Duque el Rey oyó a alguien golpear la ventana. Duque the King heard someone knock on the window. ¿Puede ser? Could it be? No quería sentirse decepcionado otra vez. De nuevo. He didn't want to be disappointed again. But increíble, incredible. Allí en la calle estaba Pedro el dueño. There in the street was Pedro the owner. Habían llegado a su casa nueva. They had arrived at their new house. Duque el Rey, Peter el Tonto y Pedro el dueño. Duque the King, Silly Peter and owner Pedro. Reunidos de nuevo para siempre. Reunited again forever. Y vivieron felices y comieron felices. And they lived happily ever after. Vale, gracias por mirar. Espero que that you can give me a thumbs up and don't forget to subscribe for more videos. Okay. Os veo en el próximo video, or I will see you in the next video. Thank you.